Ndaxolisa mna bengathengisi qha into ebendihamba nendiza befuna imali. Utheni ufumaniseke ufikelele uphaa? Uqeke njani? Udibene njani ezinto ezilahlo? Bengayazi uba undizithengisa. Uyazi ukuthengisa ii-drugs. Nangoku sobona uba ikhona imbixwana eyenzekayo phaa khange ubuyele emva uqhubekekile uhamba le nto ubuyenza. Uthathe phi ungizo? Ndithathe ndisene abahlobo bam. Ngabaphi abahlobo bakho? Umshoza. Ungizo bengumhlobo wakho? Ungumhlobo wam. Benkwenzela ntoni? Bengumhlobo wam kuba bendithatha ngabahlobo. Bengayongumhlobo wam. Qha betheni? Kaloku uba umhlobo wam kuze mna bendifuna imali kuye. Uba makandibe nemali. Ngoba ufuna imali kuye? Imali yothini? Xa ungazundiphendula okanye xa ungazuhamba ngeli hlobo ndihamba ngalo uzokhoza ingxaki. Andithi ufuna ugoduka mase? And usemncinci for uba lapha iindawo zabantu abakhulu ezi. Awumelezekanga ukuthi ulapha ngoku wena ngusesikolweni okanye kuloo ndawo. Kodwa ulapha ngoku. Jonga yisingqondo. Yisingqondo. Uthe ii-drugs zitheni? Andazange. Father wakho uzoyiphumisa njani nemoto? Ngizibane borazi masayenza Mfethu ngithala bakade uthini kumfather naye ngibhola fanele yenza ngofatira mina nje ngizozwapha siqalile futhi Aw abanjwa fatira ngizolona sadla indlebe mana le ndoda wena fatira khona ngakho kungani sisalendelela dini kaloku lesithe ngakho kanene siyofuna nje ngoba mashika shika uphume ya ndijalo ngana kuba ibhola ngoku ayisimelenzi nakho izawuba nguwe ke onzima uyabona ngisinama ngifuna bendiveza kangaka lawi ngidela kuwe ke mina khona ingakho fatira asibeke sekunjalo ndoda fatira so-challenges hala Nasiya mfondini mama fatira hayi izinto bona izizocwa ngeke ngifade ngeqiniso ngizwe ithemba lakho hala thathi solisa yeso what's up Sabi Esibangweni ayakhalwa hayi esibangweni Uqala uthetha nami. Yewathi. Uthe udibaniswa yintoni ungizo? Mali. Nantoni? Qhaqa. Simphambanisa. Ungizo ukuthathe phi? Abahlobo bam. Andizojikeleza endaweni ngezinto ezintsafuna endenzile. Senenye i-meeting safuna endenzile apha ne. So usundiphambanisa. Yandiva? Nihlala phi? Saphethethe. And then andifuna ntoni kula area nantoni ngala mini. Ngizo bavisathi uba mandabeni wakhe. Kwathini ke ngoku? Ndabona nasekethi ugqama futhi wabaleka. Wabaleka? Wabalekela phi? Ndahamba enkosi yesitrato. Ufike wathini? Wayehlala phantsi ndacinga into eyenzekileyo. Bayitheni? Ungudisile. Ubani abanye abantu odibanise nabo? Bani into yaziyo uba uza uyenza? Thengisela abantu. Ndiyazi Yaziwa ngani? ngiyo. Qha usisibhani esifike sithatha imali qha. Sisibhani esifike sithatha imali wena qha. Le mali ufike uyenze ntoni? Usebenza kwento. Thenga intotyi. Uthi ungazami ukwenza noba into esport. Yazibona uphi? Yazibona uphi? Ube lapha? Abantu abatheni abalapha? Benza izinto zezona. Zintoni izinto ezirong? Abaphatha igana bethenga. Okay.
ukuyinhlekisa uhambe uyomjoyina phaa lo mbizo wakho uhambe uyohlala naye phaa bole bisingqondo ngokusemncinci yayifuna loo yeboy awutheni Ngifuna kwangeli. theni nifunda umkhwa ombi theni nifunda imikhwa emibi nisebancinci usendiyodlala ibhola unoyenza nantoni unapha ngaphandle kodwa uhamba laba ngizwe inkizwe yena obani abanye abantu ahamba nabo uhlala nabani wenza lo Ngiyakwakhile yakho. wayehamba nabani ngalaa Ayama nami. nabani Cha, ngingadibana nabani ngisenzela bangadibani naye. nothuswa nina yile Amapolisa. yenza drugs aphela ziyaphi lo Athathwa amapolisa. ani wayengaphethanga Ayiphethe igama. wena uphethe ntoni Angiphethe. uphethe imela awusiya ngantoni kwepha Indama nayo nje. uzozidifenda ngantoni wena xa uhamba xa umise ingqondweni uhamba nomuntu ophethe igadi bakuyaduntyulwana phaa uzozidifenda ngantoni wena ivele ndithetha iboyibo yeyiphi enye into uyaziva ayikho wena uzimisela uthini uthini sokulahla etrongweni ngoba kuthini ndichazele uba kuthini ndingazokwazi ukufaka etrongweni ndichazele uba kuthini ngoba uhamba nabantu abarongo nihamba nibulala abantu Angibulala bantu. ukhandi heyi Ayizamula. Kodin. Kodin. Ayizamula. Magkama man. Ayizamula. Ayizamula. Mendo. Lisa ano Kodin? Yes, naman. So, again. Ayizamula. Yena wathukele phansi man. Yes. Nabuyile. Kathal. Oi. Kakak. Fatir. Indoda. Ya, mnabuyile nje man. Ngaphuthwa. Ya, kade ngibanga ukuthi- Hey. Tela nje phambili. Hey, Fatir. Nginike fresh meat nawo ukuthatha ukuthathelezisa phakatha. Funding. Funding ang lungaw. Eh? Funding sondela. Rasa bagay na luwatan hap. Nani. Uthi nolungara. Nani. Kakba bam raz. Uy, kakba bam raz. Fatir. Lain kengir. Kengir. Hey, fonte sino no pamene. Set. Set. Hey, Fatir, kashiya man. Ja man. So man. Uy, ba meti balap. Eh? Ay, man. Show Fatir. Ay, na. Uy, itinay na. Paano yun? Eh? Nok jangan bin kumang masih tapset. Lala. Hoy. Lala. eyiva lo itsho uba udinga uncedo uthethe nabantu abakhulu ole nto uyenzayo yazi iziyobisi uba irongo uhamba nomkizi uyazi uba izidakamiso zirongo jonga ngokuba wena awuzothini awusokwazi ngoku into enokwenzeka uhamba uyohlala naye okanye udibane naye xa ibuye uba uyofumaniseka uyabuya yeyiva lo sowuphinde umbone okanye uyohlala nobabini phaa kulaa ndawo akuyo uyafuna uyohlala pha
mhlawumbi ngofunda lukhulu ubunye unengqondo Ugoduka ugoda ukuthini phinde uyohlala nejongo zakho phinde ubizwe vele phinde ukhathwe uhambe uyothatha ezinye ii-drugs isingqondo bawufuna uthetha nabantu bakhona abantu esebenza nabo uncokole nabo uchaza uba udinga uncedo udinga imali uyifumana ngendlela erayithi fanele ibuyele esikolweni xa ufuna ukubuyela esikolweni nothi ezinto zenzayo andiva boy so isingqondo tshintsha zinintsi izinto esonozenza ungenza imali udlala ibhola wenza imali nanjani na uthengisa izinto ucela uncedo kwabantu abasebenzisa izinto ngendlela erayithi yebo sebenzisa izinto ngendlela erayithi not le nto yenzayo i-drugs ezitshomi zakho zithini xa uyothathwa wonke ngoku ufuna ufata na ngokuhambela ntoni nayo ingqondo yakho uba uzimisela ngatshintshi sezokhula andiva uba uzimisela ngatshintshi sezokhula okwesibini kuyanyeka intsila uyafa yakudubula ezinqwana okanye uyolala phaa etrongweni ngizwe loo ndithetha andiva ingaphinde ndikubone usondele kwiindawo ezilahlobo uyandiva banempilo yakho uzitshintshe senintsi into esoneyenza phaa ngaphandle kule nto yenzayo kule nto iqhubeka apha yiva imbi le nto uba ufike apha noma sidilishane thina abantu abakhulu nabantu efuneka sibelungisile sakulungisa njani wena umngaka xa sowungenile ngokuthe qhwa kwizinto zabantu abadala ngeli hlobo ithini loo xa usuzibulala ngeli hlobo masingasokolisi sandawo ye uphinda kwam ukubona mna andizobe ndixoxa nawe ukulahla phaa kuhlala nonkizwa waze wamninzi namhlanje ngathi ndizawukuva ebusuku ndijonge ngamaphara noba ngamaphara babantu Mona njani? Ngiyaphila wena njani? Philile nami. Ngizobuza khona ipolisi elikhulu. Alikho elikhulu. Ndingakunceda ngantoni? Andikoni uba uzokwazi undinceda. Thetha kodwa ndingakunceda nawe. Ndiyazi ke ngokubana mna le nto ndikuze ngayo ndingaxelela ipolisi elikhulu qala ukuba uye wafika uze ngayo. Sisihleve kuphela benilapha ngenxa yekhesi angosikhona. Ngosikhona ubanjwe yama nami. Iphethe igama. Then wena ke ngokwathini? Kaloku mna kuzoyibanjwa ndabaleka. Uze ngakupolisi elikhulu uze ngantoni ke wena? Ndizocela ukuba endlini akwazi uhlala endlini. Ebusuku kukho abantu abafikayo bakuphatha igama. So ngefuneka ndingena phantsi kwebhedi bathi bazondibulala. Ngenxa yini aba bendizocela inyani uba ngosikhona ubanjwe ephethe endlini. Wena bendilinqini. Bulinqini. Ngoku ndikuyinto makehani nantoni sowudibana neento ezinkulu. Ndifuna imali. Ufuna imali? Awunabo abazali? Andishekelwe ngumama. Umama akaphangeli endlini. Unguwe funeka ube nengqondo uphuma phandle wenze ubusoti. Ucinga uba ke ukwena le nto uyenza izawuthini kumamakho? Ungivisa kabuhlungu. Ngoku uzibona uphi? Yabona ngoku kwenzeka loo nto kwenzeka loo nto. Xa soyicinga wena uzawuphilela phi nale nto yakho? Phela ngibulala. So isifundo sakho wena awukasiki into yobana uyayo uyonceda kuba ufuna nto imali. Yabona imali njani? Imali ekhawulezayo isibeka phi sonke? So xa ndinobiza umzali wakho ngemali eselezithethayo ngaba kanti uzawuba njani? Uzokhala ubethe. So wena namhlanje uzawuqala utshintshe ubomi bakho futhi uzixelele uba mna nometha kwenzeka ntoni andisoze ndithini ingene entweni ezingekhoyo ngobugibeli ngoba phelela ukwenza nto wenzakala. Yayibona ngoku umama wakho angaba sengozini into endiyenzayo. Uzawuthi ke xa efika ukapteni ndimxelele nto uzengayo sibone uba thina sizakwenza ntoni sifake ku-witness protection. Yabo? Cela nceda nompolisa ngapha. Azakugada wena hlukana nobugebengu hlukana nezinto ezinkulu obumncinci ungaka
ngoba ekugqibeleni uzawuphela ubanjwa nawo, yabo. So from now on ujonga iincwadi zakho, umama kuzawuzama ngandlela zonke into yobana wena awufumane ibe nento esuswini uphathi esikolweni. Kuyo yonke into yenzayo ungaphinde ndizokubona apha kuthiwa wena uleqile. Siyavana? Ndiyathemba sibonke. Enkosi izawuthetha nokati ngapha enkosi. Abantwana uthanda uzifaka ezingxakini ebeyintoni kakade kulaa nto. Akuyingqakole nokapteni, we need to be and intervene them. Kunext protection must come. That's Olo sis. Olo baba. Njani sisi? Yaphila kuhle kunjani? Kuhle man, no kuyasebenzeka. Hayi nokho. Lokuyi nganisona umsini, uthena uyakuhlupha bafana. Hey. Bafika leziyobisi, hey kunzima. Abanye babafaka ifoni eziseleni kunzima. Soze kungabi nzima. Nami ndiza nje ngokunqama man. Ndiza ngokusearch nje izinto ezilahlobo ezibadibeniswe nomsebenzi. Yeah. Izinto zihamba ngelihlobo. Sisomani ikhona nje into endiphakamileyo. Okay. Esibangweni. Ndiza malunga ne-investigation. Mana Nkosi khona Stofile. Ndazi noba unalo ufifi na okanye Bese ndifumene call from i-security gate ngibona ukhona usergeant ozayo for i-case kaNkosi khona Stop. iyo kanye. Yeah. No ndifuna nje uqonda. Akho nto mosi nzima okanye isokolisayo izinto zahlo. Uyahlupha mfana apha ngaphakathi. Okay, bengifuna uqonda ndizayiqala kwalapha bese ndifumene enye information ngaye pha esibangweni. Kanti ngifuna uqonda kwezinto zakhe iprogress yakhe ihamba njani apha izinto zilahlo. Okay. Bawona ngiqala ngichazele manje somntu hope ndikunqandanga ubusy. No akho sergeant. Abantu abafana nabantu abambonayo apha izinto azithethayo uvalelwe nabani pha kwelasele lakhe izinto zilahlo. Ndifuna nje into elubanzi. Yena ebevalelwe nomnye umfana besokolisa qha yena unkosi khona uye watransfera kwesinye isebe noko ngokwesebe uyabehave ebenento ezigulayo ene-tricks but ngoku unayo indlela abehave ngayo ngakufani nakuqala. Okay, into yakhe idibanise nantoni kuzangela bunolwazi? Andiqinisekanga ncam. Unga-investigator kuwe ngame into yokubizela ngaba kuhle bathesane. Ngandinceda nje apho. Okay, ndiyabona. Khona ndiyombiza ke. Yes, bangwe.